Cek satu. Nih abang ada apa bang berhubungan segala? Abang nggak tahu kalau saya punya juragan lagi acara. Bang rumah kedongan di Cendana roti buaya dipakai dasi. Nih ayah kagak tahu nih abang dari mana mau kemana masuk kampung ayah kudu permisi. Waduh. Jadi abang punya nikah sadar. Iya. Bang sebelumnya maafin saya sama Bang Ari kalau kedatangannya kayak gede nakin dari saudara-saudara. Sebelumnya ucapin Bang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang kata Bang Ari orang tua umpame keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Ini Bang Ari datang sama rombongannya dengan segala hormat mohon diterima dalam senang hati. Wah, jadi Bang Ari udah niat datang kemari. Udah Bang. Bang Ari, dia cengar-cengir aja. Bang Ari, kalau ente makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Ari sama orang tua sama rombongan udah lihat datang kemari nih. Jawara-jawara ayah pengen tahu apa hajatnya. Oh, abang belum tahu Bang Ari kesini mau ngapain? Kagak tahu apa dia mau nyari kontrakan di sini. Sembarangan banget. Bang kata Bang Ari, kelapa puan jatuh dipetik, dipetiknya aja kalau di siang hari. Kalau bukan lantaran perempuan podian yang paling cantik, kagak bakalan Bang Ari datang kemari. Oh, jadi urusan podian dia datang kemari. Ini lantaran perempuan. Emangnya di kampungnya kagak ada perempuan yang cakep kayak podian? Bang, ini kampungnya Bang Ari di seberang. Iya. Semalam udah 18 datang perempuan ke rumah Bang Ari. Oh, ada nama Bang Ari. Bikin KTP. Bang Ari, kagak salah ente ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah Bang Ari datang kemari tapi sayang yang podian di dalam udah ada yang punya. Oh, udah ada yang punya. Iya. Mana yang punya? Ini Mana Bang? Udah ada yang punya lanjutin. Apa kita pulang lagi kawin sama janda seberang? Hah? Bang kata Bang Ari yang dia cintai cuman satu-satunya, sampai mana tetap dia belain. Biar kata podian di dalam udah ada yang punya. Nih Bang Ari kagak ngerti tetap mesti jadiin. Oh, jadi tetap Bang Ari mau jadiin. Tetap Bang. Masalah jadiin ntar dulu Bang, podian cuma bisa ngomong ikan betutu mati ditusuk dalam kuali di rumah sakit. Podian punya palang pintu, gak bakalan ingin Bang Ari masuk sebelum dia penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya. Syaratnya. Apa tuh Bang syaratnya? Syaratnya? Iya. Lain dulu, lain sekarang cara orang mengut mantu pasang kuping terang-terang. Nih, jawara-jawara podian yang hadapin satu persatu. Bang, jangan suka main batu kerikil. Kalau nggak mau kena sambinas. Jangan lihat gua kecil. Kemarin guru ngaji gue cium tangan. Oh, sakti guru ngaji cium tangan. Guru ngajinya aja adek gue. Bang, gua punya satu pantun lagi nih buat lu. Apa? Ada sawah di tanah sawi, badan basah habis mencangkul. Kagak sempurna lah orang Betawi. Gua kagak usah main pukul. Kalau Betawi mana lu Jawa sih? Mau Betawi? Ini jagoan ini. Hah? Jagoan. Gantung kunci. Modalnya harus bener. Dia bukan pintar silat doang Bang. Kenapa? Di sekolahnya ranking 1. Pernah dikasih soal matematika 10, alhamdulillah cuma salah satu. Yang 9 bener. Yang 9 dia kagak isi. Susah. Oh. Ini kayak gak pernah dikasih makan kalau makannya ya. Panjang doang ke atas dia pensil. Oh. Ini jurus apa nih Bang? Oh. Ngetok nyamuk kena laler. Maksudnya? Kalau dia ngamuk nenek-nenek pada ngiler. Oh, awas. Udah gak bisa habis. Baterainya masih full. Oh habis tuh. Ntar baterainya. Oh masih ada babe lu. Matiin ntar malam. Jadi syaratnya mesti bisa berkelahi. Berkelahi Bang. Bang kata Bang Ari ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa Bang Ari beli. Musuh Bang Ari kagak pernah dia cari, tapi kalau udah di depan mata pantangan buat Bang Ari lari. Bintang sawan awan saya hitungin berebut satu. Berapa banyak abang di kampung sini punya jagoan? Nih jagoan Bang Ari yang Bang ngarepin satu persatu. Mana? Bang, bulan gua jangan hitung-hitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Bang, aye malu ambar bingung kalau nggak sengaja ilmu pulang. Dia ngomong nggak jelas juga. Kirain udah gede jelas. Awas. Cukup, Bang. Aneh, Mana lagi jagoan ekor ini gua jagoannya. Jadi lu jagoannya? Ye, Bilangin sama Bang Ari. Apa? Nggak gampang dapetin mantan gue. Buset. Oh, mantan pacar. Mantan majikan. Bang, Oke. izinin Bang Ari pengen masuk. Oh, jadi Bang Ari mau masuk. Tetap sih mau masuk. Lu langkain dulu bayar tuh. Oh, lu minta dilangkain. Iya, betul. Lu tiduran ntar gua langkain. Ayo Bang, lu datang siapa yang tendang? Lu pulang siapa yang jemput? Lu pengen mati gue tendang, apa malu gue jadi nyangkut. Bang, jangan takut rame-rame serdadu. Karena senjatanya cuma belati. Di hari gua jago pengen diadu, kita lihat siapa yang bakal mati. Ini simbol keberanian nih Bang, berantem. Bukan berarti Betawi demen berantem, bukan. Ini simbol kalau Bang Ari udah siap berumah tangga gitu, yang bisa ngelindungin keluarga ini. Tangan lu keras banget, Tas. Lu lembek, capek. Ayo. Gimana Bang Ari? Boleh kalah nih Bang. Kalau Bang Ari kalah, pulang lagi kita ke seberang. Iya. Awas. Terus demen golek. Hah? Bang, terusin nggak? Tambahin ya. Lu tenang aja, palang pintu keseringan sekarang banyak yang nyawer. Awas. Ya. Udah kesian. Kenapa emang? Ntar siang mau ulang tahun. Gua kalah wajar. Kenapa emang? Makan. Kesama. Kan lu jalannya bareng sama gue. Mana lagi jagoannya? Saya kudu turun. Iya. Gua jagoannya. Buset, tukang gali kubur. Kati-kati kalau mau. Lawan. Lawan. Gua bukannya takut. Gua geli. Bangke. Gelas aqua. Nih, gua jagoannya. Oh, jadi lu yang bakal ngadepin gua, Bang. Iya. Bang, masalah silat gua bukannya sombong apa lagi tak kabur ya? Apa? Gua kalau tidur di atas pohon, Bang. Oh, lu sakti. Bukan. Gua gembel. Apa? Bang, asal lu tahu aja, Bang. Gua gini-gini panas, panasan, hujan, hujanan. Oh, abang nyari ilmu? Bukan. Habisnya? Oke. Pantesan muka lu kayak recehan. Bang, si Pitung sama Aisyah, beli lagi di pasar Kelungkung. Lu datang ke sini jangan bikin resek, kenalin lu punya kampung. Gua yang punya kampung. Gua yang punya kampung, Bang. Bang, tungtung alang-alang, rumah gedung di pinggir jalan. Artinya? Biar kata pala gua buntung nyawa gua melayang. Yang penting nih pengantin mesti duduk di pelaminan. Buset, main di rumah aja deh. Lah, dulu, Bang. Bang, jalan-jalan ke Jatinegara, lihat hansip bajunya loreng. Lo boleh pakai baju Jawara, semalam gue liat lo jualan nasi goreng. Lu tahu aja. Dagang beli. Bang, keragunan lihat si kera, bayar parkiran pakai duit goper. Artinya? Lu yang Jawara? Iya. Mukul ke jajaran. Dikatain lagi gue, baik Bang. Tukang minyak jalan yang esok, anak perawannya ada 10. Lu datang sini jangan banyak kata, jangan banyak bacot. Gue pengen tahu apa emang yang kemampuan lu. Ya pengen tahu. Gue pengen tahu, Bang. Bang, Bang, gue cuma bisa pesan sama anak Betawi. Iya. Silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau itu tiap hari benar dan sarara. Ini hari kalau menang gak jadi ukuran yang ini hari kita jalin dari saudara. Oh, abang ngajak bayar. Bang, yang DPR, Bang. Bayar. Damai. Jadi kan enak aja. Iya, benar. Bang Ari gak panas-panasan. Bohongin gue lah, Bang. Jangan kata lu semalam bapak lu tuh bohong. Bohong. Harta. Pantesan kagak tinggi-tinggi. Kerjaan bohongin orang tua. Iya. Maju lu, Bang. Ayo. Lalu maju. Lah, ini gua udah maju. Juga. Sini. Cukup lo. Pegangan. Itu golok belum lunas tuh. Apa lo? Mainnya pakai kaki. Jadi punya kaki biarin. Masih berani lo? Hah? Nafsu gue nih. Nafsu melaki. Bang, gue homo juga milih-milih, Bang. Jawabannya Bang Ari nggak ada yang lain, Bang Ari. Modelnya berumput begitu. Nah itu. Lu, oh. Sini, sini, sini. Lu nggak pakai apa? Kurangan goblok. Golok, golok. Mari. Kalau siang jangan nyalain lampu karena udah terang sama cahaya matahari. Terus terang nih saya kagak mampu. Kan abang mau nikah. Abang ngadepin. Hah, sini. Ayo Bang Ari berantem. Kalau dia yang ngadepin lu, tugas lu ngapain? Bang Ari yang berantem di sini. Capek-capean. Iya. Di sini gue yang ganti. Lu dibayar buat berantem. Majikan gue mana emang ame lo? Lanjut, Bang. Lanjut. Lu enak ngomong gue besok. Enak ngomong kita pada besot ya. Udah, matiin aja nggak apa-apa. Jangan Bang Ari pulang ntar. Biji masih biji. Aman biji mata kaki, aman biji mata kaki. Ya. Berhenti. Berhenti. Emang gue topeng monyet lu bilangin. Mau aja lo. Lanjut. Iya. Udah, kesian. Ngapain lagi? Anak yatim. Anak yatim. Lagi santunan saya aja. Gimana, Bang? Jago-jago abang udah pada kalah. Ini Bang Ari udah boleh masuk apa belum? Masalah masuk tadi bang, kata abang beli kurma, anak kecil makan gula Jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang ayo kita syarat yang kedua. Banyak benar syaratnya. Oh, Muhammad Budian banyak syaratnya. Apa tuh Bang syaratnya? Syaratnya? Bang, orang itu pasti diuji amal ibadah kudu dibanyakin. Bertahun-tahun anak kampung ayah belajar ngaji lagu si dia itu dengan air kalian. Oh, jadi syarat yang kedua Bang Ari mesti bisa ngaji. Mesti bisa ngaji. Kalau bukti kalau Bang Ari bukan Islam KTP. Iya. Bang, kata Bang Ari kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengarin. Oleh emang abang di hari juga minta lagu sike, di hari juga saya tarikin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa alim wa an'im wa tafaddal wa barik wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. زده الشرف لي يا رب، زده الشرف لي يا رب، زده الشرف لي يا رب، وكرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى آدم الفخر العلي والقدر الجلي ساداتنا وإمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وأمكة صحابة وقرابة رسول. Diwarisin dari kecil. Silat buat simbol keberanian, jago-jago abang udah pada kalah. Ngaji buat bekal dunia akhirat, abang udah dengar sendiri tadi suara keponakan nih. Apa Bang Ari sama orang tua ini sama rombongan udah boleh masuk? Kagak sia-sia Bang Ari datang jauh-jauh kemari, ternyata silat hebat, ngaji juga dia bisa. Ayo sekeluarga cuma bisa bilang kalau petik daun mengkudu, petik juga batang-batangnya. Kesian dari tadi orang tua pengantin perempuan udah nunggu, tata kagak ada gunanya. Ahlan wa sahlan buat Abang. Ahlan gitu.